Parce que l'été en plus de la plage et des vacances est aussi synonyme de chanson, voici vous raconte les coulisses des plus grands tubes qui ont rythmé vos soirées d'été. Parmi eux, il y a bien sûr le cultissime Voyage Voyage de Desireless, dont le refrain entêtant a été écrit pour un tout autre artiste à la base. L'été est la saison de tous les plaisirs de la vie. C'est le moment de l'année où l'on peut se prélasser au bord de l'eau en sirotant un petit cocktail, où l'on organise des journées entières consacrées au barbecue et aux proches, où l'on se laisse aller au farniente tout en dansant toute la nuit sur les fameuses chansons de l'été. Ces chansons qui deviennent avec le temps de précieux souvenirs et qui, dès que l'hiver arrive, réchauffent vos cœurs de souvenirs ensoleillés. Vous vous rappelez d'une soirée d'été où vous avez tenté de charmer le ou la partenaire de vos rêves sur Reality de Richard Sanderson, ou bien fait tomber la chemise avec vos amis comme vous avez incité à le faire le groupe toulousain Zebda en 1999. Les tubes de l'été sont aussi parfaits pour apprendre de nouveaux pas de danse, comme en 1996 où le monde entier s'est mis à faire la Macarena du groupe Los Del Rio, ou alors comme en 2002, avec une autre chanson venue d'Espagne, Ketchup Song, Acerere, de la Ketchup dont la chorégraphie est devenue un incontournable des soirées estivales. Les chansons de l'été sont aussi et surtout une manière de voyager, et si une chanson nous invite à partir vers de nouveaux horizons, c'est bien Voyage Voyage de Desireless, qui a failli être une toute autre chanson. De Michel Delpech à Desireless au-dessus des vieux volcans, glisse des ailes sous le tapis du vent. C'est avec ces premières paroles que les Françaises et les Français découvrent la voix de Desireless en 1986. Née en 1952, Claudie Fritsch-Mantro de son vrai nom n'était à la base pas destinée à devenir chanteuse. D'abord styliste, c'est un voyage en Inde au début des années 1980 qui a tout changé et l'a poussée vers la chanson. En 1984, elle intègre le groupe R89, avec qui elle connaît un petit succès avec le single Chercher l'amour fou. En 1986, Jean-Michel Riva, le compositeur fétiche de Joe Dassin et de Michel Delpech, écrit la chanson Voyage Voyage, qu'il propose dans un premier temps au chanteur de Pour un flirt, qui refuse malgré une baisse de régime dans sa carrière. C'est alors que le compositeur rencontre Claudie Fritsch-Mantro, et lui offre la chanson, et lui conseille de prendre le pseudonyme de Desireless. Cette dernière accepte et le succès est au rendez-vous. En 1987, Voyage Voyage devient disque d'or en France avec plus de 500 000 exemplaires vendus, et se classe numéro 1 dans de nombreux pays à travers le monde, devenant l'un des plus gros succès de l'année. Un succès qui a permis à la chanson de devenir un incontournable et d'être encore aujourd'hui un hymne à l'évasion.